Ismail na kita, Ismail na kita. Is what Ismail na kita. Smile always. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Pilipinas, maray na hapon po sa Endoga Boss. Welcome po sa programa niya itong Kaya, digdi po sa DCGB. Aldongon yan, mga tugang na Sabado, petsa 22 kan bulan na Pebrero. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Kuya Nims Flora, siring man mga tugang si Jero Martinez sa tuyang mga pag-iriba. Good afternoon po sa Endoga Boss. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, digdi po mga tugang sa DCGB. Good afternoon po Legazpi City, Probinsya Canalbay. Good afternoon po Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Hangan po kitang alas 3 pagkahapon. Mag-orestorya lamang kita mga tugang may kinaraman po sa mga pangyari po dyan sa tuya na kapalibutan. Sering man mga tugang, pag-irestoryahan ta lamang ang nagkapirang mga bagay-bagay na pwede po na makapakaray lamang kan sa tuya na salod, asin po kan sa tuyang buhay, lalo na po mga tugang ang sa tuya tabi na kapalibutan. Yan ha. Kumusta lamang po ang sa tuyang mga hapon ngunyan? Uy, mainit na di.
Mainit na tabi mainit na mga tugang sa tuya tabi na palibot pigtro daplos na nga naguta nga sa bagong aga malipot ngunyan tabi nga mainit na kaya gari okay sa aga gari sa aga pwedeng maglaba kuya ni wala gari pwede kitang magbalaybay mga tugang sa aga ngunyan tabing hapon mga tugang siring sa nakagawian niya to i-feature takutan mo niyan hapon kung ipigalat-halat niya itong mag-abot nagpadara po kami surat sa punong barangay kan barangay 14 mga tugang si punong barangay ay kita sina po ang number 3 may kinaraman sa pigaapon ko yan na best segregation top 3 may kinaraman po sa segregation solid waste management segregation dili po sa syudad ni Legazpi. Pagkatapos kaning top 3 pinagalat-halat lang niya to na mag-abot mga tugang ang grupo ni punong barangay Aike diyan po sa barangay 14. Pagkatapos kay ni Kuya Nemi ang imbitaran man so pinaka-last pwede, di ba? Imbitaran ta Kuya Nemi so last sitin talagang barangay yan di ba? Anong imbitaran ta naman so pinaka-last so top 3 na last hapoton ta kung nata day sinda nag-i-excel sa pag-segregated basura gari magayo ng ururontakan sa totoo lang mga tugang dahil kong ideya kung rin sa pangultimo dahil kong ideya ang last na barangay pero iguan kilasta malangani uwan to kas ang tapuan mga tugang sa Ecological Solid Waste Management Program sa small category dapdap sinundan kan barangay 18 tapos iyong ning barangay 14 small category yan sa large category ang top 1 barangay Piñaranda number 2 barangay Buyuan barangay Buyuan tapos may sarap pag siyang sa large barangay imbitaran taman mga tugang sa mga maabot na aldaw kundi halat-halaton tatabi tiga para analyze ko siguro mas maray na maimbitaran taman sa mga day nag-exil di ba tangani hapoton tanata day ka mong naginibo kung may mamuyakan sa tuya anong problema anong problema tabi taday ni doon nagibo na sa mga barangay kan Legazpi kamo ang pangultimo diba? Sa 70 barangay mga tugang kan Legazpi City kamo tabi ang pangultimo yan kamo ang kamo ang last kamo tabi ang last na gari magayo nun Kuya Neming ururon yan buda i-connecta ang ururon ta mga tugang ta sa mga performance kan barangay kay kakapapadumanan ko so City Enro sa Enro aputon ta si say ang pangultimo yan tanganing kung kita accurate ang sa tuyang pag-imbita ngaya susuratan ta sa kapitan ngaya dear Kap we respectfully invite you to be our guest yan in the program yan kaya to feature your barangay as the last barangay anyway nang lag niya garo nga tabiling iday pasubisita mga naglog-log sa isip mo kung naglog-log sa isip mo na naman ngunya na pero seriously mga tugang iyan tabian sa tuya na hilingon nata makangalason man kaya dapat ko ta nag-excel ga boss di ba pero piraman ang sa ng grado alright sige po alat-alaton ta mga tugang so tasabi kang inapudan ni Shara so sa muya din na program coordinator kaso sarong aldaw kaso hapon gay dito o kan Miyerkules madigdi databi so mga barangay official kan barangay 14 kung day magabot day kitang maginibo basta nag-confirm sinda na madigdi o halat-halaton ta tawaka na traffic ko yan o kung na traffic pero ako maugmahon akong ang mga barangay nag-excel may kinaraman po sa solid waste management yan top 3 congratulations tabi dyan sa mga taga-barangay ang kwan kaya sa totoo lang mga tugang an award kan barangay ang dapat na tawan niyang recognition so gabos ng mga tao tang segregation
Ang segregation tabi, nagpupuon mga tugang sa harong. Ang segregation sa mga barangay, nagpupuon tabi sa mga harong. Kung dahil tabi mag-segregate, kung dahil tabi mag-segregate, ano ang gigibuhon? Yan. Alright? O sige, alas 3:15 na, alas 2:15, oras mga tugang sa Pilipinas. Tawad, halatong tatabi sa mga taga-barangay 14, si punong barangay Aike, buda sa iba pang mga pag-iri. Pag uminabot, isa lang tatulos. Alright, now, may istorya ko sa Indo. Sabi digdi, na-published ini kang November 27, 2024. There is a surprisingly easy way to remove microplastics from drinking water. Yeah. Igwada ang mga tugang ki mga paagi para masiparar mo ang microplastic sa tubig na iinomon. Takita baga, abat ang pigasabing microplastic, resulta ini mga tugang kan mga plastic na titapok ta dyan sa palibot, minadalagan ini sa mga drinking water ta. Now, dapat pag nakaon mo yan, pag nainom mo yan, harmful iyan mga tugang sa satuyang lawas, ang mga microplastics na yan. Ito, sabi digdi, kaya ito baga narunduman tan microplastic, ikaw pa palang pinakasaday dyan ang apod nanoplastic. Masaday pa duman mga tugang sa microplastic na dahil po nahiling. Pero sabi digdi sa na-publish na bareta, kang November 27, 2024, mga tugang, ang author is David Neild. Yan, sabi niya, kang istorya niya sa publication, tiny fragments of microplastics are making their way deep inside our body in concerning quantities, significantly through our food and drinks. Ang mga saradit na plastic na dito na iling, niya una mga tugang sa lawas na nakalaog ta, dahilan sa pigiinom tang tubig, asin po sa pigkakaon ta. Scientists have recently found a simple and effective means of removing them from water. Sa mga scientist na nakagibo na pag-na-discover ninda kung paano tabi ang simple na pagtanggal kang plastic sa tubig. Baka ngalason man. Ano? Paano? Sabi digdi. A team from Guangzhou Medical University and Jinan University in China runs on both soft water and hard tap water which is richer in minerals. Iyon ginibo ninda. Tap water, nano microplastics escaping from centralized water treatment systems are increasing global concern because they pose potential health risks to human via water consumption. Yan. Yan pigasabi tam. Sabi kan mga eksperto, mga tugang, itong mga plastic na ito, mga saralit na mga plastic na ito, di ba? Di ba? Itong mga plastic databi na ito, mga tugang, so nagkukwata dyan mga tugang sa, tinarapok ta dyan. Pagkatapukan niya to, luway-luway na naglalapa, millions of years na naglalapa, minapasiring dyan sa dagat. Kikaraon kan mga sira. Minapasiring dyan sa bodies of water, di ba? Tapos kung sain. Di ba? Kasubak ko duman sa programa ni Dr. Chris Gianan duman sa Radio Klinika, may na-mention siya duman na BPA. Ano nga ni sa meaning kang BPA? Jerome, pasira ba Jerome ang bait manoy? Istorya ko po sa kasamaga duman sa Radio Klinika, sa mga BPA baga, sabi, naroon siya diskutin ni Dr. Chris kasamaga, pakaraya ba yan, noy? Pakaraya ang, ang pagsimbag mo kan meaning kang BPA. Duman mga tugang nagluluwas, so, duman tabi na nagluluwas mga tugang, so plastic, ay matibayon ka, Jerome. The best ka, noy. BPA, bisphenol A,
Yan. Kaya sa mga drinking water baga, sabi ka sa bago sa programa ta, iguan kay mga klaseng level na naka-indicate diyan sa lubot kan botelya. Dapat hilingon tayo kung rin ang pwedeng i-recycle budaday. Sabi duman mga tugang sa research. Kaya sa abangan gira sa Lunes, sa next Saturday, sa next Saturday? Petsa ano nga ning sunod na Sabado? Pizza Uno. Abangan nindo kami ni Dr. Krista, i-continue mo yan, ha? Kasi bago palan, dakulon sa mga nag-tricks, nagrabutan, nakaabot na nga na ko sa, naglaugan pa lang sa mga hapot tungkol duman sa mga tubig na dakulon na hapot tungkol duman sa sa mga gamit diyan sa palibot. Sa mga trabaho da sa mga cement factory, nagtrabaho da sa kuno. Kaya balikan to duman yan, ha? Alright. Sabi kan research, they had a nanoplastic and microplastics before boiling the liquid and then filtering out any precipitates. Sa kanaklan ng pagkakatao, 90% of the nano and microplastics were removed by the boiling and filtering process through effective varied based on the type of water. Daling mo na, pipakaladkad ninda. So sa ibabaw ka ito bagang may mga puti-puti dyan na minalawas, hihali ito ang sisegregate. Ito da ang mga tugang na mga puti-puti na ito. Iyo databi ito, so nanoplastic. Nailing muna yan. Pag pinakaladkad mo da iyan sa metal o whatever, igod sa gilid ka ang kigarimi nasa rapid dyan. Itong mga sediments dyan. Ito da tabi ang plastic. Buda, iagi sa proseso ito, kaya mga tugang nasisegregate ninda so plastic, buda, so tubig. Simple boiling water strategy can decontaminate nano microplastic from household tap water and has the potential for harmlessly alleviating human intake. Sabi po ni biomedical engineer Simen Yu from Guangzhou Medical University asin kan sa iyang mga pag-iriba. The best man sinda bago da mga tugang i-deliver duman sa mga tao na mairinom ka iyan. Ang gigibuninda mga tugang piproseso, pipakaladkad. Ito dang sa ibabaw na subo. Tapag iyan palang kuya nimin nagkakaladkad, ang plastic da ka nag-ibabaw. Minaseparate da tabi sa tubig. Tapos, iyan po, sisegregar sa paginin machine. Tangani may iwasan na sa plastic, day po na inom nin tawo. Matindi man ang sa inang kuwan. Garo simple yun man sana, kung ilingon mo kuya ni may, garo simple yun man sana, di ba? Garo simple yun man sana, diyan ka sa harong mo, pumakaladkad ka ki aram nindo, ang kaldero, dapat ang kaldero, taso stainless, pumakaladkad ka diyan ki tubig. Ito daan na sa ibabaw na nagsusubo-subo duman. Itong sa gilid ang nagdurukot duman, iyon na tabit ang plastic. But hindi, keep machine na pigagamitan ka iyan from nano microplastic polluted tap water, tapos biboil yan, pasiring mga tugang sa solar, safer boiled tap water, sisegregate. Gani baga sugari may filter, may filterization, filter process, hanggang po sa totalmente ng masegregate ang plastic sa tubig. The best man sa China. The best man sa China. Adi, good afternoon, Henry. Nabasa ko tabi yan na pig-istorya mo. Boda nadangog kuan sa TV News. Sinda the best. Hali man sa nasa indang plastic naan. Ay, nag-text pala si Dr. Chris Gianan. Sana madisiplina na kita sa pagtapukan mga basura sa salog at dagat. Tama.
Bisphenol A. O, nag-text pala si Dr. Chris Giano. Maringanin, do'y tatama kita, Noy. Jerome, maring tatama kita eh. Nagdadangog pala si Dr. Chris Gianan si Padi. Kan sa tuya na programa ngunyan. Thank you pa rin, Chris. Sa Sabado, magantabay ka mo. Tayo papadagos mi Dr. Chris Gianan sa pig-apon na occupational cancer. Ang Febrero baga, tabi yan. Ang pig-apon mga tugang na Cancer Prevention Month. Yan. Okay? Yan tabi. Ano yan? Ang sa tuya na initial na istorya. Good afternoon, Henry. Dumiyan sinda sa Boulevard. Mailing ang kadayo nga na pigasabi tay. Tama baga sa point ni Dr. Chris. Dapat mapundot ang mga tugang ang pagagamit kay plastic. Ilingunin do ha. Istoryan mo. Nakaduman ini ba ko man sa pigahambog ko di. Kung ini magkakatabang sa tuya ini. Nakaduman ako kuya ni sa Italy. May hotel duman, kaming naistaran. Amsterdam. Nakaduman kami sa, ano yan? Maduman pa kuta kami ni Businglin sa Paris. Di kami nakadirit sa, nag-strike sa tren. O, diyo. Duman sa hotel na naistaran mi, pag nasa 16th floor kami, pag dinungawan mo kuya ni man mga hotel, ang rooftop ninda puro solar powered. Solar panel. Yan. Paglaog mo sa CR, di ka makadara kay souvenir. Takita bagang mga Pilipino, pag kita nag-hotel, may login kita na so mga sabon-sabon diyan, mga shampoo diyan. Pag ulita di darata, souvenir ta, di ka makadara kuya nimi. Ang saendang shampoo, ang saendang sabon, buda may saro pang klaseng conditioner, nakatubo, garog gripo. Nakatubo. Nasa wall yan. Ikadua, may sukray. At kino ako nga sukray. Araman sukray ko yan. Kung ano, may dubod. Ang sukray naman, anong hotel itong duwa kayang piglipatan ming hotel eh. So, first day, second day, garo. So, pang last 2 nights mi, naglipat naman kami hotel. Aram nindo mga tugang ang sukray. Kuang kahoy. Ang sukray ninda. Dinara ko sa saro-sarong. Ito pala, dapat magamit mo ko yan. Pag ginamit mo, one time nga gamit sa nato, time. Pag ginamit mong dumog ang buhok mo, pigbuburubok-buk man. kaya, ito, disposable siya. O na ikadawa, sipilyo. Subrisel baga, yan na kuan. Yan subrisel, so dati na gari kuan, buhok plastic. Pero so kaputan ko yan kahoy tabi ang kaputan. So pang kahoy ang handle kang sipilyo. Nakakatabang na ito para mapag-ayos mga tugang ang satuyang kapalibutan. Uni pa sa primero ming hotel na nakaunan, may free breakfast every day, sa baba, ang gamit na kutsara, so uting sukwan, sa stainless. So ikadabing banging naistaran, ang kahoy ninda mga tugang, ang kahoy, ang kutsara ninda, kahoy. Pati ang tinidor, kahoy. Sa kabaga. Arog na sinda ka ang kakwanduman, kaingat mga tugang pag-abot sa pag-introducer nin mga plastic hinapot ko duman so manager natangan niya ako taarog ka ini in English ko man makasupog man na Tagalogong ko tayo man nakasabo para explikaran ako may regulasyon ng gobyerno na timing ko yan assistant manager duman Pilipino kuray mate nagkasundo kaming duwa naubusan akong English kaya itong manager. Pilipino, may batas palansin na regarding mga tugang sa bagay na yan. Diba? Oo. Budaya na, uyan baga na kape. Ang kape duman, kanagduman na kami sa Vatican, sa Rome. May saro kaming naistaran duman na ang nag-istar, mga madre, so yaon duman nakahutan sa bangkay ni Santa Rafaela. Ang kape ninda ko yan kung gusto mong sasyenin kape, ang laogan papel.
Papel ang laugan tabi. Ang asukar, papel ang laugan. Nakasashay. Kung nabumong sachet, madumang ka sa saro na gari vending machine, ang laugan nila kan hot choco, kape, papel, karton. Lumuwas ka duman sa kuan, lumuwas ka duman sa street sa Rome. Pagluwas mo duman, tulong klase mga tugang an mahiling mo na nakasegregar. Tulong klase. Darakulaon pati. Darakulaon pati. Tulong klase yan. Deng mintis ang kuya nimi. Puro papel. Ang nakasurat naman, paper, glass. Paper and glass. Sarong laugan, puro papel, karton, basta papel. Deng mintis ang kuya ni may automatic ang segregation. Puro papel. Ikaduwang sarong lugar na sarong basurahan, glass ang nakasurat. Yan man duman sa puro botelya nin alak. Ito palan pig-recycle ang botelya duman. Ninalak. Pipalo mo'y giraray nindang alak. Gigibog ang botelya. Gigibo nindang arog ka ito. Giraray. Gigibo giraray ki botelya. Narunduman nindo ka ito. Kam panahon, deman sa angel, kampa ini, depa ini sa mundo. Depa ini nagkapanti ka ito gayon. Inabot na kuya nimi ito na, kuya nimi, inabot mo so ang soft drinks na pig kukua? Pigdepositohan ta? Iyo pangunya, inabot mo. Ang mga botelya, bawal siya ang soft drinks na nasa plastic. Kakaunin da ito, i-recycle ga. Pero soft drinks, didepositohan iyan. Ano ka din sa baba? Didepositohan. Diba? Arog senda ka iyan. Arog sinda ka iyan. Mga tugang ka, ano yan. Arog tabi sinda ka iyan ka. Ano ini? Arog sindakaan mga tugang ka arog sindakaayan tabi ka ano ini arog sindakaayan mga tugang ka istrikto pagabot yan. Kita digdi data pa na perfect ang segregation mga tugang sa tuya na palibot data pa na perfect yan. Dahil pa lamang, mga madunungon pa kita. Sa Legazpi na nga na dangog ko nagapractice kan, sa daraga dahil, magkatultuli ang maluy ang pasunod kang kwan, segregation policy sa daraga. Hindi sa ibang mga munisipyo. Pero Legazpi man sa nga nagigos-higos, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Alright, alas 3:31 na, garigod din maabot sa bisita ta ano? Duda ko, di maabot ito sa Kapitan Aike ano? Dano, wala diyan kuya nimi. Duda ko day, napano daw? Nag-commit kay Saray, na maabot ta sinday. Ha? Ngunya na aldaw, ta sinda nga ni ang pictured barangay sa tuya, tabi na programa. Wara. Tapos. Sabi ni Jimmy, ito. Natibayin man si Jimmy. Sabi ni Jimmy, nagsigirigar kan Sherline, Sudike, gaba na sa 3rd District. So Sherline nasigirigar kan Sherline, Sudike, gaba sa 3rd District, nailing, toto Jimmy, report mo Jimmy, nasigirigar mga tugang Sudike, kan Sherline, nailing mo na. Paano nakaini abangan nindo sa Lunes ang exposite na naman. Tabi tungkol sa Sherline. Okay? Bueno, di alas 3:35 na, mga tugang sa Pilipinas. Good afternoon, tabihin. The best bagayan na istorya mo ay salamat po. Salamat. Alright, another reaction tayo. Sandali lang ha. Dito tayo. Good afternoon po. Ito. Good afternoon, Sir Henry. Safe daw iyan na BPA na plastic na tubo kang nawasa so color itong minsan color white ang tubo. Ay day kung masimbagya. Ihaputa kay Dr. Chris sa Sabado. Tayong baga na linya kan. Ako nga nagpagiba ako kilinya kitubig.
Ang linya kung sali sa luwas, so itong sa laog, so white. Yung sabi kan, yung sabi kan, ano yan, yung tabi sabi kan sa kuya na tubero. Punta kay Dr. Chris tabi sa Sabado. Ade, magkuhan ka mo. Good afternoon, Hen. Digdingani sa Boulevard, kadakol kang plastic, dahil man nagkakaharali. Yan. Yan tabi kaya nasa Boulevard, yan nasa Boulevard kaya. Kuan yan, ano ba dyan? Ano ba po, dyan pigaanod? Ano ba dyan pigaanod? Mga tugang kan, hali sa ibang barangay. Kaya minagilid po dyan, lalo na pag maparos. Okay? O sige, alas 3:35 na magbabalik kami sandali lang. Magkukumarisal muna kita nin kaunti sa programang Kaya sa DCGB. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatok, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DCGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa Pilipinas palan, sabi mga tugang di sa tuyang paraan tabay, ang Pilipinas da minaproducer nin 35,580 tons of garbage daily. Sigon sa latest na report, mga tugang kan solid waste management status, tabi ang Pilipinas da na estimated na 18 million tons in 2020. Haloy-haloy naman pala na yung datang ini. Ngunyan da tabi na 2025, ang solid waste generation of the Philippines expected to 23.61 million tons. Salbata na. Ano? Data pa isabay dyan sa mga kuwan. Data pa isabay dyan sa mga buro-basurang nagtatrabaho dyan sa konsehina. Hello, pade! Morning! Good afternoon! Ayo po. Opo. May simbag na ako duman sa itong caller niya nag-upload kung safe ang sige water piping. Opo. Text ko na po tabi sa imo. Ayaw na? Oo. Ayaw na? Opo. Abo mo kayo magtaram? Sige, hindi mo problema. Sige pare. So, anhapot niya tungkol duman sa mga tubo, water pipes na plastic at black and white. Go ahead pare. Yes po, opo. Generally speaking, itong mga plastic na pigamit sa water pipes are generally safe. Yan. Okay. Po. Provided that nag-agi po yan sa pigapuntang product standards. May mga approving yan eh. May mga approving body yan. Po. So, ibig sabihin, dapat makukolorum. So, itong nagpasa quality standards. Nag-manufacture. So nag-check. Okay. Yan po, opo. Pero ang tulungan sa na-approve na pigagamit kang under the safety organization, ang 3 plastic
three kinds of plastic pipes. Ito number 1, itong PVC. Pinaka-common po bagayan, itong polyvinyl chloride. Yeah. Ayo po. Pero ang problema sa polyvinyl chloride, pag yan pa din nainitan, pwedeng ma-convert yan into vinyl chloride. Itong under itong extreme tuturo ng temperature. aga. Iyo sa plastic. So yellow. O so white. Yes. White. Okay. Ayo po, opo. Okay. Opo, kaya dapat tigtatalbong talaga yan na hararom. Ngunyan, pag nainitan yan, itong polyvinyl chloride will turn into vinyl chloride o it's simply itong vinyl chloride monomer. Okay. Yan ang nagiging carcinogen. Yung po. manang ganun. Pag Plastic na-expose ito. sa mga high temperature, yes po. Yeah. Actually Oo. pa yung hapot ko talaga sa imo. Tanda naman ko sa discussion kanta sa buong aga. So plastic, pag na-expose sa mainit, baka magtunaw, maglumoy. Iyo po, tama. Pero siyempre baga continuous po ang research ngunyan. Nag-egwasin daning type ning saro pang pipe, itong PEX, itong crosslink polyethylene. Okay. Ining crosslink polyethylene, iyon na ini ang kadakla na pigagamit kang water system ta very somehow igwa ining resistance to heat. Okay. And generally considered safe. Okay. Iyo po. So ini man ang most common na type kang plastic pipes na pigagamit among residential and commercial buildings, establishments. Opo. Tapos ang sarupang type po kang kang plastic pipe na pigagamit itong polyethylene. Okay. Opo. Ini po talaga saro man sa mga generally na pigagamit na considered safer than PVC. So alternate ini kang PVC. Tapo, oyo po. Kaya baga pigsalidahan na ki-plastic, ito bagang mga metal. Pag tinalubog mo po yan, in due time, nagkukorode. Totoo tapos pa rin. nagkakaigwan, opo. Tapos pag nagkorode yan, minatipak yan, naluluho. Tapos ang nagkakaigwa contamination. Minalik yan. Minalaog sa tubig. Minalik. Pero Yes, minalaog sa water Gari supply. mas ko dito bako daw mas delikado itong mariman na pigdispose sa mga metal ta. Siyempre naglalapa baga yan, pwedeng makadalagan sa ginhawa kan tao kung nag-inom ka sa tap water, sa gripo. Iyo po. Kaya nga baga may pigaano kita na pigapon na hard metal. May mga characteristics man po baga ang water. Iyo. So hard sa tap hard water. and soft water. Yan, dakol ki mga mineral. Iyo po, sa mga pigalit. So mineral itong hardness kang water. Kaya baga may pigaagi kitang 21 staging kang kang purification kang water. Sa ron dyan na pinahali. Yan ang mga hard metals. Yes. Pero ito pa rin. Pero nga ni ngunya. Itong sublak baga, sublak na pipe, tubo Na pipe. sa water. Iyo po. Di ba halos Opo. gari pareho ito plastic Iyo po. Parehas man po yan. Polyethylene man po yan. Safer man po yan. Yeah, okay. Ayun na nga yun ang accepted. Kaya gari mas Iyo. sa mga occupational safety, gari mas safe siya na italbong mo sa daga. Yes po, opo. Para ba ko siya expose sa init. Pero ngunyan baga, nailing mo ngunyan baga ang mga water piping. Di ba, agi maski sa drainage baga, hindi na baga pigataralbong yan. Aning makabit na ning makaskas. Yung nga sinasabi ko sa iyo, so iba, pagi sa kanal. Kaya pag nag-iit, sigurado na yan ka. Tapos ka. Buda nga sa naliligis nga ni kan mga auto, ito nasa gilid ng tinampo. Yes, opo. Ayaw. Pagkatapos ito pa ding pig-discuss mo na itong nanoplastic. B-boil? Yeah, okay. Yan, itong B-boil. Yan ang saro na pwedeng i-incorporate sa mga aside from desalination, sa water purification. Pero wala pa kitang aruga na gamit. But they are considering it to incorporate naman sa present kung paano palinigon ang satuyang drinking water to become more potable and safe among consumers. Na-imagine ko kaya itong pig-boil manangga. Siyempre sa plastic, pwede man na mag-ibabaw. Kaya lang siya, may process sinda kung paano mas isi-segregate yan. Yes po. Siguro, pag-aradalan pa dito, nakulon man sa inda ka na plastic, Iyo po. Iadalan ninda yan, siyempre. Iadalan, ikaw paano maging safe You should innovate. Opo. Yes. Innovation would come, depende duman sa need kang tao. Okay. At least pa rin, nakuakod ako sa imo, dapat palang ka ng mga pipelines na plastic, nakabaon. Yes po. Nakabaon. Opo. Kaya baga ang gabos talaga yan underground sa system ta. May separate yan na gari kanal na pigagihan talaga ng mga tubo.
Oo. Buda, kahit ito nga ni Para expose sa init. Kay may guest akong taga Department of Health, doon sa Earth Forum, ang tubo talaga dapat dampig agi sa mga kali. Yes po. Oo. O kaya, kung pwede mong paagihon dyan, pero ikaw siyang separate na naka-coating. Yeah. Naka-coating. Yes. Yeah, correct. Kumbaga sa tube within the tube. Bako so talagang tube na, talagang duman na nag-aagi. Iyong mananggad. Iyong mananggad. Buda, kun iyan pa di kun halimbawa sa kaliman, basta dahil iyan napapasa, di man good kay makontaminate yan, di man makakapenetrate yan, di ba? Iyo po, pero ikaw mang giraray na risk. Correct. Sabi tangani baga exposed under the heat of the sun. Oo, tapos sa baga sa mga properties kang plastic pag nainitan, itong malleability, malumoy talaga yan. Tapos duman sa mga joints, malus yan, duman malaog ang contamination. Yes. Duman sa pinagsugpunan. Sa sinugpunan, Yes po. Yan ba mga, dapat talaga ay sus ko, kung maghigpit pa lang kita, dakol na kitang dakol na mga dapat ayuson Dakulo na dapat ayuson pa di, tama. Siguro pa di, ang mga dapat niyaon sa pwesto, mga may expertise sa occupational safety, Iyo tabi. Siguro mag-training sa occupational safety. Yan, tama pa di. Tapos visionary dapat. Nahiling din dagabos yan. Yan ang gusto ko sa iyo pa di. Visionary leader ang kaipuan. Yes. Okay. Sige na pa rin. Okay, salamat. Thank you. Alright. Dr. Chris Gianan, mga tugang, tabi, ang sato yung kauron, yan po, may expertise para dyan. Siya po, occupational safety consultant yan, recognized yan kan Department of Labor. Buda tabi siya maasunod na presidente kan Philippine, safety, occupational safety college. Basta, yan, natiraram ko na kasubago. Siyan masunod. Kaya, ako pag si Pading Chris ang minataram, may kwan ako dyan. Mas tiwala ako dyan. Siya po may expertise. Pag man tabi gabos na doktor, igwakan siring na bagay. Siya ang pwedeng masalida, magiging incoming president po kan Philippine College of Occupational Medicine, Northern Bicol Chapter. Yan, ha? Araw kayang. Kaya, magayon, mga tugang na maihiras niya to sa Sendo Gabos. Now, ngunyan, ang latest na publication kan basura sa Pilipinas, aram nindo kung kasuarin. Sabi sa Philippine Star, may latest tabi na publication, October 6, 2023. Philippine Star yan, na-publish yan. Ang basura da tabi sa Pilipinas, Kuya Nemi Oral daw, aram mo kumpira, 61 million metric tons salbatana. No. Sa totoo lang, kahit kan ako elementary, inabot ko so mga gamit na kulang ki plastic. Kadak lang kahit supot. Alat ngo na. Ano ang tama na pag-pronounce pala na kaiyan? Ano ko yan, names? Supot. Kung supot, kami kito, elementar ako, si Dr. Grace, nabot niya yan Mabakal kaming bagas, ginanta sa bagas, o tsaba, ang laugan kaan, supot, so brown baga, brown na papel, may bugonon, di basta-basta magisi yan. May bugon siya, di mo na basta-basta magisi. Mabakal ka ki mga mabakal ka ki lana, di ka man dara ki papel, madara kang sa diri mong bote, tapig bubumbahan ando man sa bakalang kilana, so sarong utsabang ngayang lana, sulaugan kan jin ang sukulan. Kita mo yan, pinunta ng biburog takta sa plastik ang lana. O kumusta na ka ito kuya ni Miso, pigapod na BPA. Mabak, ata. So, ama ako, ina ako mabak. No, ibakala kilana sa tindahan, sabay sa gis o sa piso. Andaradara ko kaiyan, kung bako lapad na kung kan abuti kan alak, so sa gin. Tan mga tindahan, igo ang mga tugang yan, kimbudo. Alam mo itong imbudo kuya ni, may imbudohan yan,
sa 10, sa 5. Ano ang giniribo ta? Nagparagiribo kita mga tugang kilaogan, paingurago na plastik. Tsaka, di ba? Ansira ka to, dahil man piga plastik, pig-atado. Magayon ka ito ta. Mabakal ka, may laogan ka. Iyan ang shampoo. Wala man kay mga shampoo na sa mga darako. Dahil man kaan. Sa siya, wala man kaan ka ito. Ang inabot ko, so, darakulao na shampoo. Baga, pig-commercialize para na ko lang makabakal ni kitingi-tingi. Ilan mo, ang kape, ilingon nito ang kape. Kamo nagantabay ngo niyan. Tama alas 3 na garing. Shortcut katunta. Kape. Kamong mga maedad na, anong inabot nindong kape kang panahon? Bago kuya na may kang panahon, ang kape, 2 man sa ng brand kang kape kang panahon 2 brand. Mabakal ka ito, diretso na ito, baso mo, pagwala ng log ang kape, di ba? So, saro na bakalan kang kape, mabintahon ito, pagkatapos, gigibong tagayan ki Jin. May gurot baga ito. Duman ang primerong tagay kan Jin. May gurot. Naman katong sachet na kape. Kung bako so kape na may kaputan, ba? Tasa. Dracula, di man magayon ta pagkatapos mo na makonsumo ang kape, may baso ka. Nag-irimbento kisa siya, giniribo ng siya, si Salbatana, paingurago ng plastic, ano na? Marikot lamang, kung gibuntang papel yan, kaiba iyan kang butas-butas hen, iyo. So, butas-butas kam. Ang inabot ko pag nag-isod kami ka ito, alat. So, alat baga? Alat. Kung bako utong karagibo sa karagumoy, uminabot ang panahon, suminikat ang pig-apod na butas-butas, susilag baga? Butas-butas. Plastic ito, Kuya Neme. Itong butas-butas na ito, plastic. Nagpundo man, mga dugang sa mga plastic. Kami bayata, halik kami sa bulo. Itong butas-butas na ito, gigibo ko ito, Kuya Neme, bag pag-eskwela. Nakalawag naman sa kabos kong libro, burobit-bit misa na, notebook, butas-butas. Pag nag-uran, remate, dumog, pero magayon nun ta. Pobre ka. Sling bag mi ka itong so plastic na. Primero, ang barubag mi so sling bag na so karagumoy. Mauso na so sling bag na garuman sinalad na plastic. Hanggang na nagdurudakula na ako, kadakol ng plastic sa palibot. Na inda. Ano apod kaining puting kaining bagong puting plastic na mas mahibog sa PVC. Basta, ang pig-recommend kan mga plumber, ano po ka? Plumber ito? Plumber? So, puti da, yan ang haloy. Ang puro kami, bugtakan kisusilant baga. So, ito, may yung pang long distance. Mahalo na yan na puti na. Tabi yan ang kwan. Ang dekwara mga pudkaan busing tabi ng texter ta. Good afternoon tabihin. Bibarabad pa ka ito tapos Tito Rosan sapi-sapi. Ay sapi-sapi. Yan, so mga naglaog sa klase. Kami ka ito sa eskwelahan mi. Pag may nawara sa classroom ko yan sa maestro mi maluwas. Dahil man lugod mo orang itong kalagka itong teacher mi sa grade 6 Mr. De Vera. Maluwas siya. Matangad siya sa langit. Matangad siya. Pag may nahiling ko yan minan, may naglalayog na sapi-sapi dyan, sususugo niya, kunahin so tansi. Hihanap niya ito. Duman sa purukan sapi-sapi, anang kakapot sa estudyante niya. Nagbuburanol. Pag nahiling mi ito, salbata ng durulagan mi, pag otro, aldo, paglaog mo, natangay ka naglaog, nagburadol ka, talatalikod, ang lubot mo ko yan, may bibadulan ang kinuwang librong maibugon. So, libro ba kang mga maibugon? Kampanahon, ang cover kang libro, garilawanit. Bibadulan kami kang ka ito. Made in China po ba ang PVC pipe?
Ay, di ko po aram. Pero dakon lakan sa Pilipinas po. Dakon lakan sa Pilipinas na ngayon, ilangan nito ha. Kayto, ang panglanob talawanit or plywood. Ngayon, baga iguana, baga ki. Ano ito? So, iguana ka yan. So, ano nga nang apod kan salbat? Babarina na sa nabaga. Ha? So, kwan baga pa di? Ako yan nemi. So, nalingaman ko. Basta pigbabarina dyan sa kisamina sana na bako mang kahoy, bako mang plastic. Nalingaman gusto nga na. Yan ang polyethylene. Yun pala, sabi ni Dr. Chris. Pero majority kan mga white pipes, PVC pa rin, mas makapal at least resistant lang. Yan. Heat resistant. At heat resistant, yun. Tama. Swapot kan sa tuyang para ang tabay. Tama, sabot kan sa... Magantabay ka mo sa Sabado, mas expound ta ini nara, Dr. Chris Gianan tabi. Nauroruntang ini, oh. Tama. Yan pala na PVC, na yan, na white, yan. Pero majority kan white pipes, PVC pa rin, mas makapal at heat resistant, yan. The best, okay? O sige, thank you pa di, ha. Salamaton tabi. Alright, so yan tabi, mga tugang, ang sa tuyang mga istorya. Sorry, di uminabot, so... featured ako tang barangay. Napanood daw ito. Nag-confirm ito kay Shara. Sige, ang paniningil. Nasa na ito. Kampang ko mismo, inapudan ni Shara, maabot. Dadag abot mo niya. Pasensya na po. Kaya dahil kitang guest mga tugang niya na hapon sa programa Tangkaya, tigdi po sa DCGB. Anyway, salamat po sa inyong partisipasyon. Dagol man sa napag-urunan na kita mismo, nagkasarabutan, may kinaraman po mga tugang sa mga sitwasyon sa palib. Aram mo, Hardiflex, yan. Sabi ni OGM, Kuya Nemi, Hardiflex. Ano ba ka, Lilanob? Ano ba? Sa kisame, di ba? Hardiflex. Pati tatakudan niya baga. Kuhaan sa metal. Yan, Hardiflex. Thank you, tabi, OGM. Ha? Amigo, salamato na dyan sa Gabawan. Ha? Hardiflex. Alright? O sige, paano kayo ni? Mga tugang mapaaram na kita. Pero okay man. Substantial man sa ito na pag-urunan ta. Naging participative man ka mo. Pero sa Sabado, may mga hapot ka mo tungkol sa, tungkol dyan sa mga occupational cancer, kung paano na-develop yan, etc. Abangan rin do tabi, tamas ma-expound kami ni Dr. Chris Gianan kaya mga tugang na bagay na yan. Alright, sige. Mga tugang, mabalik po ako 3:00 sa programang Pinky on My Baby. Makalipas lang kayo ni. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan hiraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa